ꯇꯕꯨ ꯋꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯦꯒꯅꯣꯟ ꯈꯔꯝꯖꯔꯤ ngasidi yen mahi yahondabida kangna ngoboina pujare aduga ngahan chabada pelawdaba pan irombane aduga kona khara jape sina boichoi haura hangam dune loi pan khare aduri mata mangandabida sama huzlage Hauzik lohongba Valentine's kumai harau yoksangna lakpa sida fresh all nails tobiningba ichechan singidamukta yamna kanagadaba mapujarai masida thoanjariba fresh all nails hariba Instagram page asida affordable oiba price ta premium quality gi nails pangbigani masida sunatan isa isa gi apama mongda customize tawba yabagi khudong chaba su leiri hariba sibu pambiba ichechan singna makhada feature Instagram gi page ase follow tawsanbiraga order dum tawsanbibo yare adugo offer amana hana stock ta leiraba nails singi oinadi masagi asengba price tagi lupa chama gi discount pijari pambiba singna comment pin tawduna thamliba Instagram gi page asida chapiraga isa isa gi apama mongda yengbiraga order tawsanbihoro 뭐 주말 정도我杀到的鬼土我杀这样杀방금 뭐지 뭐 이전에
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ